Подчас гэтай мшы молімся за Юлію і Матвея, з нагоды дня нараджэння, просячы Божага благаслаўлення, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, здароўя душы і цела, і за сям'ю, за Аліну, аб здароўі і Божым благаслаўленні. Перапросім за ўсе нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам класці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемогутному. Я вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занятваннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного.
Радуйся, тобі прославляємо Тебе. Дякуем Тобі, великой хвалы Твоей, Пане Боже, дару небесный, Боже, Отче всемогутний, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Иисус Христе, Иисус Христе. Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Panie Boże, Baranu Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na sobie plaki świata, zmiłuj się nad nami. Jaki bierzesz na sobie plaki świata, przyjmij molenie nasze, jaki świecisz prawa Różańca, zmiłuj się nad nami. Wolny Ty święty, wolny Ty nasz Pan, wolny Ty najwyższy Jezu Chryste, słucham święty mojego Ojca. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo, Gloria. Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Молимся. Боже, Ты дал нам святую семью, як приклад. Учени и просим, как мы, злученные взаимной любовью, наследовали ее у цнотах у наших семьях, и праз это досягнули вечной радости в Твоим небесным доме. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живей владарить в едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Читание книги мудрости Сирана. Ану взвесил яйца перед детьми, и мать дала ладу над сынами. Кто шанує яйца, той чинить милостивление за грехи, а кто шанує мать свою, той быцем скарби збирає. Кто шанує яйца, той будет тешиться детьми, и в день молитвы своей будет почуты. Кто шанує яйца, будет долго жить, а кто послухняный Пану, той будет потехой для мати своей. Дитя, потребливай яйца своего в старости, и не заслучай его в житті его. Коли навіть покине его розум, будь поблажливым, не погоржай им, будучи в полноте своей силы. По милосердность до яйца не будет забыта, будет выкуплением за грехи твои. Это Слово Божие. Счастливый Божий, кто боится Пана. Счастливый Божий, кто боится Пана, кто ходит Его шагами. Пред рук своих будешь споживать, будешь счастливый и добрый тебе будете. Счастливый Божий, кто боится Пана. Жонка твоя, как урожайная виноградная лоза.
всі дні життя свого. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Читання послання святого апостола Павла до Колосянам. Брати, оборонитеся ж ви, як вибранці Божії, святые і умилованные, у щирую милосердность, добрыню, покору, лагодность, довготерпливость, терпячи один одного і даруючи собі взаємно, коли хто на кого має кривду, як Пан дарував вам, так і ви. А понад усім гэтым апраніцеся у любов, якая ёсць повязю досконалости. І няхай валадарить у серцях ваших супокой Христову, до якого ви покликаныя у одним тілі, і будьте удячними. Слово Христа няхай живе у вас во всей полноте, з усей мудростью навчайте і наставляйте одно одного псальмами, гімнами і духовними песнями, з удячністю співаючи у серцях вашим Богу. І все, щоб ви не робили словом ці учинком, усе робите у ім'я Пана Єзуса, дякуючи праз Його Богу Отцу. Жонки, підпорядковуйтеся мужам вашим, як належить у Пану. Мужи, кохайте жонок і не будьте суровими до них. Дети, будьте послухняними батькам вашим во усім, бо гэта подобається Пану. Отцы, не раздражняйте детей ваших, каб яны не падали духом. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану. Слово Христа нехай живе у вас во всій повноті. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія Павла Луки. Калі мудрецы адышлі, вось анёл Пана з'явіўся Юзафу ў сне і сказаў: «Устань, возьми дзіця і маці яго і ўцякай у Егіпет, і будь там, пакуль не скажу табе, бо Ірад будзе шукаць дзіця, каб загубіць яго». Ён устаў, узяў дзіця і маці яго ноччу і пайшоў у Егіпет, і быў там да смерці Ірада. Так збылося сказана Панам праз прарока: «З Егіпту паклікаў я сына майго». А калі Ірад памёр, вось анёл Пана з'явіўся ў сне Юзафу ў Егіпце і сказаў: «Устань, возьми дзіця і маці яго, ды ідзі ў зямлю Ізраіля, бо памерлі тыя, хто хацеў забіць дзіця». Ён устаў, узяў дзіця і маці яго і пайшоў у зямлю Ізраіля. Але пачуўшы, што ў Юдэі валадарыць Архелей замест бацькі свайго Ірада, абаяўся ісці туды. І, атрымаўшы ў сне наказ, пайшоў у галілейскую зямлю. Прыйшоўшы, пасяліўся ў горадзе, які называецца Назарат, каб збылося сказана прарокам, што ён будзе названы Назаранінам. Гэта Слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сьогоднішнє нам Божє Слово во урочистості Святої Сім'ї говорить, в який спосіб ми маємо шукати відкази на своє питання. Подобне, як це учинив Юзаф, його відносини з аньолом вельми важні. Коли чоловік може почути голос другого, тільки тоді, коли вміє витішитися.
Не хватит нам вуши закрыть, не хватит на них заложить якісь навушники. Гэта не дапаможа, бо калі нас і думкі, і розныя справы нас так моцна турбуюць, то мы не пачуем часамі голасу Божага праз анёла, які Бог захоча прамовіць. Паглядзім, што гэтыя адносіны Юзафа з анёлам уже распачынаюцца, яшчэ распачынаюцца, калі Марыя зачне дзіцятка. І написано, што Юзаф хацеў аддаліць Марыю, але во сне з'явіўся Юзафу першы раз анёл і сказаў: не бойся тое, што нарадзілася з Духа Святого, таратан. Гэта мы ўсё ведаем. Далей, наступным разам аб'яўляецца, калі ўжо нарадзілася гэта дзіцё. І гаворыць: устань, возьми сваё дзіцё і уцякай в Египет. А што там в Египте? Ну, варта адчыніць Святое Пісанне, кнігу Быцця, і зразумець, хто яшчэ да Егіпту уцякаў некалькі разоў. Быў Авраам, які меў жонку Сару, і ў пэўным моманце, што адбылося, што пачаў цярпець бяду. І гэтая бядота яго прымусіла уцякаць у Егіпет. Калі падыходзілі да Егіпту, сказаў жонцы сваёй: ведаеш што? Давай я не прызнаюся, што ты моя жонка. Бо як прызнаюся, яна была такая прыгожая, мяне заб'юць і тебя заберут на ўласнасць. Ну і прыйшоў Авраам, нічога не сказаў, што это жонка. Жонка пашла на услугі да фараона, а фараон быў чалавекам Божым. В пэўным моманце даведаўся, што Сара з'яўляецца жонкай Авраама. І што робіць? Прызваў Авраама, даў яму грошы, ты сваёй жонкай уцякай. Тут не патрэбна. Яшчэ так раз адбудзецца, таксама з Егіпта. А што такое у Егіпце адбылося? Егіпт лічыць такой зямлёй, якая слыне з золатам і багаццём. Паглядзіце, што святы Юзаф быў таксама подданы іспыту праз Пана Бога пайсці ў Егіпет. Чи ён в гэтым Егіпце будзе далей слухаць голасу Божага, чи ні? Гэтыя даброты сучаснага свету, якія вельмі часта у нас крадуць Пана Бога, нашу свабоду, нашу вольнасць, бо яны нас абмяжоўваюць, в пэўным моманце чалавек пачынае за імі гнацца, уже нічога больш не важнае. Чи абмяжоўваюць нас мимо таго, што можа маем все больш і больш нам хацелася мець. Паглядзім, што Юзаф не паддаўся спакусе сучаснага свету. Не паддаўся так лёгка. Чаму? Бо калі прыйшоў у Егіпет, ён далей слухаў голас Божы, шукаў адказу. І паглядзіце, што нам у жыцці людзям, я заўважаю, што так лёгка нам прызвычаіцца да чагосьці добрага, да якісьці рарытасаў, да якісьці прыемнасцяў сучаснага свету, для лепшай выгады жыцця. А як потом это горш нам прызвычаецца, калі дзесьці штосьці нас забіраюць, дзесьці штосьці мы трацім, альбо так, альбо іначай судьба распарадзілася, што мы начинаем зноў цярпець якуюсьці бядоту і якуюсьці нішчоту ў сучасным свеце. Так цяжка мы начинаем нарекаць на Пана Бога, на чалавека, на сітуацыю, якая адбылася, і так далей, і так далей. Глядзіце, што Юзаф не нарекае з добра. Ось мог бы там остаться. Мог бы сказать: анёл, ты говори себе одно, я туда остаюсь на всю жизнь. Мог это учинить. Але, однако, идя за голосом Божьим, идя за этим анёлом. А что тут два раза написано в сегодняшнем Евангелии? За каждым разом, як з'явился анёл, написано, что Юзаф устал, взял свою жонку, Марию, взял дитя Иисус и пошли туда сказать. Что на початку треба зробити? Повстать. Як тяжко часами оторваться от якихось добротов сучасного свету, какие здесь люди. И они нам показывают, как мы жили заместо другого человека, как мы жили для себя. На что я это навязываю? Бо у служанским житті, у сімейним житті мы не живем для себя, не для своей выгоды, а для другого человека. Как мы про это памятали. И как мы на разные способы пробовали найти сапраўдны паратунак. Поглядим, что Юзаф утекая, и написано, как сбылося слово, якое написал пророк Исаия. З Египту покликал я сына моего, czyli з чагосьці доброго. Але тут еще двойное значение, бо гэты сын, он сам был на троне Бога Отца, и он сам оттуда зашел в эту бедоту. Так само, як и Юзаф. Так само и Юзаф, это такой приклад, это такая параллель, где у жить Иисуса Христа. Как нам еще раз припомнить и показать, как мы не хотели быть Богом для кого-то, але как мы этого Бога шукали у другим человеку.
Бо кожен з нас створений на образ і подобенства Божия. Сына моего покликал за Египту. И другим разом Ирод, утекая дома куда хотел утекать у Юдею, Али доведался и иде у Галилейскую землю, как ведомо чему, как Иисуса Христа, потом когда называли королем Назаранином. Карлос Акутис, такі святі, якого канонізували у вересні, досить недавно, хлопчик маленький, який помер на хворобу. Певного разу, коли був з батьками у Гішпанії, навідували базиліку. Базиліка эта була побудована Гаудієм. Гаудія Саргада побудував цю базиліку, і вона має назву Амілія, czyli святая сім'я, святой сім'ї. Коли він поглядів на цю базиліку, та своїм батькам сказав, я ведаю, чому архітектор будівничий назвав цю базиліку і хотів, щоб вона називалася святой сім'єю. Бо гэта сям'я, про яку я прочитав недавно, про яку так само звертає Марія Луцій, святой Луцій, який говорить. Дозвольте, що я прочитаю. Луція говорить так, Луція з Фатими, яка об'являлася Маті Божия. Прийдуть дні, часи, коли боротьба поміж королевством Христа а сатаною буде накерована на суженство и на семью. А тыя, которые будут боронить суженства и семьи, будут моцно критикованные и будут шмат терпеть и переживать турботов и переследов. Але говорит далее, не бойтесь, бо Мария уже расступила, растоптала голову сатаны. Як моцные словы, а як моцно актуальные у сучасном свете. Як моцно гэтая сям'я паддаецца іспыту ўсё больш і больш і больш. Каб толькі чалавек дзесьці пачаў жыць. Паглядзіце, што калі распачынаецца якасці вайна, то першае месца, якія атакуе праціўнік, стратэгічныя месца. Фабрыкі, якія будуць прадукаваць, альбо годныя прадукаваць тэхніку, оружие, альбо якісь там фабрыкі, які прадукуюць энергію, каб разваліць, каб спаралізаваць целое государство. Тому так само дьявол не будет атаковать то, что нас в сучасном свете где-то отделяет Пана Бога, бо он уже отделяет нас Пана Бога. Не будет забирать нам этих добротов, никакой в житті. Он будет только атаковать то, что может зашкодить душе, как эта душа, как худшая могла пойти за ним, как худшая ее мог оболонить. Только это справа. И в сучасном свете так есть. Есть такое дерево, про якое есть написано в книге «Малый Ксёнжа». Это дерево называется Баобабах. Это такое маленькое деревко, якое пока оно маленькое, его легко можно вырвать. Вельми легко. Але коли запустить корни, то оно этими корнями может поразваливать все. В сучасном житті мы так само маем такие разные деревья, еще их можем вырвать с корнями, пока они еще не разрушены. Що це може з'являтися? Для когось може це бути мобільний телефон, якийсь, наприклад, виховання дитяті на початок з мобільним телефоном. Це просте виховання, а в певному моменті це дитя становиться залежним від телефона. І вже коли батьки йому не дають, воно починає плакати, кричати і піщати. І все, і вже тоді батьки говорять, вже це дерево запустило. І що можна вирвати, але вже є в цій корні. Або, наприклад, дитя такое вертається зі школи, або з якого-нибудь подорожа, і починає батькам розповідати, як там було, ділитися таким щастям, а батьки вместо того, как слухать, здесь собаки, телефон, что-то пришел для меня, а там одним глазом на детем, вторым. Что дитя думает, ну, батьки меня игнорируют, и они меня не слушают. В том моменте закрывается, и расстає говорить батькам про свои проблемы, про свои тяжкости, в том моменте життя починає попадати в якісь суполки, в якісь тяжкі речі, і десь життя в такий спосіб. Ну, такий спосіб. Що десь це дерево Баобаб, воно корні свої розпустило і розбурило життя. Одно із суженств колись було запитано, яке прожило 60 років. Скажіть, будь ласка, вы прожили 60 годов совместного життя разом. Ну, а что не было никаких кризисов, никаких тяжкостей? Усмехнулись и говорят, было. И шмат было кризисов и тяжкостей. А як ми приготовили это все? А ви со старого покоління. Колись говорять, як щось псувалося, та ремонтували ви це. Сьогодні, як щось псується, то все викидається.
конструкция хуткага жыцця, калі не пабежыць рамонту да 20 і ўсё, і выкінуць. Гэта хто перакладваецца на наша жыццё сумеснае. Лёгка бы адкінуць штосьці, памяняць, дзесьці штосьці змяніць, але цяжка прыняць тое, што ёсць, каб гэта рамантаваць. Калі трохі знаемся тут на сталярцы, czyli той, хто робіць розныя там рэчы з дзерава, то ведаем, калі што-то зломіцца, то ёсць клей хороший, можна склеіць. Калі склеім в гэтым месцы, яно зломіцца, а ўжо не в гэтым месцы. Не мае шанс, бо гэты клей сцвярцее у другом месцы. Гэта да крызісаў нашых, гэтыя нашы крызісы нам сталі патрэбныя, каб нас узмацніць, каб кіно такое хіскае, але трошки склеенае, ўжо мацнейшае. Адзін з кардыналаў, калісьці чытаў, я вучуся языка польскага, і чытаў на ліцаці кніжку, напісаў, што калі ўжо пражыў там, калі меў 70 гадоў святарства, піша, гаворыць так, крызісаў у жыцці было столькі, але ўсе, якія прыходзілі, я іх браў на сябе, пераадольваў і ішоў наперад, ведаючы, што гэты крызіс мне падобны патрэбны, каб я калісьці ў жыцці перадалеў яшчэ большую цяжкасць. Прыгожае слово, посвящение. Это не придуманное, это взятое с книжки. Просят за этим браты и сестры. Как и мы в нашем житті умели так само шукать того, что доброе. Так в таком анекдотике, а может история даже, что пришел сын до таты и говорит, тата, а сколько ты зарабатываешь за 1 годину працы? Он говорит, 50 рублей. Сын пошел, разбил копилку, дал батьке 50 рублей. Тата, держи. Я бы сегодня хотел с тобой повечерять, поразмовлять. Так само и часами в нашем житті. Може, когда такие анекдоты, они помогают какого-то життя. В нашем житті так не было, как мы умели звернуть увагу один на другого. Поглядите, когда мы хотим, когда нас звертали увагу, там себе ногти малюем, прически робим, пригоже переодяемся, это не добро, потому что нам не хватает любові якоїсь, хтось звернув нас увагу. Але так само, і як ми пам'ятали, що другий чоловік потребує так само такої уваги, як ми його вміли зауважити. Мимо того, що може і він і не малює ногті, і може не робить прически, бо вони хороші на день. Але він так само з'являється чоловіком. Віру одинака Бога і всім могутнього Творителя неба і землі. Віру одинака Бога Єсуса Христа, Сина Божого одинородного, Зайца народженого, віруючими веками, Бога от Бога, Бога забравного от Бога забравного, народженого і нескореного. Брат якого все сталося, Ён для нас людей і для нашого спавлення, зійшов з неба, і втіловився от Духа Святого, з Деви Марії, і стався чоловіком, укрижований так само за нас, при Понтії Пілаті, был замученный и похованный, и на 3-й день воскрес погодное Писание, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в мае, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походит, якому разом за Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял праз пророков. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и желаю воскрешения помилуй и життя вечного в будущем свете. Аминь. Теперь, как традиция говорит, отбудется обновление суженских обетаний, калиланская калитожная, можно навести себе в святыни этой, один одного, коли хто має свою другую половинку, захвочую смело, не бойтесь. Хочем посклеивать с вами те речи, которые поломались, как их взмахнуть этим обновлением. Дорогие суженки, при заключении суженства вы злучились одно за одним у Христе на все життя. Обещали любить и шановать одно одного до конца життя. Теперь подайте один одному правую руку, поглядите себе в очи и выкажите перед обличием Бога и Костела свою готовність обновить суженські обіцяння. Тому питаюся у кожного з вас, чи хочете ви ще більш досконало любити одно одного, наслідуючи любов Христа, який віддав за вас життя? Чи хочете ви шанувати одно одного ще більш у житті і досконалої служенської вірності?
Ці хочаце вы падтрымліваць адно аднаго ў шчасці і нешчасці, у здароўі і хваробе да канца вашага жыцця? Усемагутны Бог, ад якога паходзяць усе нашыя даброты і памкненні, нехай умацуе вашу волю і атоліць вас сваёй ласкай, каб вы заставаліся вернымі адно аднаму і былі годныя атрымаць вечнае жыццё праз Хрыста Пана нашага. Можна адзін аднаго цмокнуць і вярнуцца на сваё месца. Разом с Иисусом, Марией и Юзефом узнесем до Бога молитвы за все семьи. Молимся, Святый Костюлка, про свою деятельность. Он слышал любовь Иисуса Христа до каждого человека. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за католические семьи, которые наследуют святую семью, жили у щирой любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за сужество, как с Божьей допомогой они умели вырашить все складанные питания. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, так само, хто хоче і має намір створити свою сім'ю, щоб добре подрихтувалися до этого отказного кроку у своїм житті. Те просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, присутних на этой святой імші, щоб цей святочний час ще більше поєднав нас з Богом і нашими ближніми. Те просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Юлію і Матвія з нагоди Дня народження, просячи Божого благословення, опеки на святейшей Панны Марии, здоров'я душі і тіла, так само за их семью и за Алину о здоровье. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутний Боже, прийми ласкаво все просьби і учини, как наші сім'ї жили у тим самим духу, який наповняв святою сім'ю раз Христа Пана нашого. Молитесь, как мою и вашу я втягну, я Бог, а и все могутные. Дай вам Бог меня, радостью Твою, на прославление и хвалу имя Своего, а так самого Христа, и всему Костелу Святому. Бог наш Отче, складаючи до века Твоя вяру, милостью, я покорно Тебе просим. Как раз заступництва Богородицы Панны и Святого Юзефа Ты одарил наши семьи Твоей лаской и супокоем. Раз Христа Пана нашего. Пан с вами. Говору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Справедливо, навета и справедливо, слушна и избавленна, как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку, Пане святый Ойче, всемогутный, вечный Боже, Бог раз таємницю теловленного слова, зазяла для очей нашей души новое светло Твоей хвалы. Как мы, познаючи Бога убачной постати, были узнесены до любови необычных речам. Тому небо и земля с захоплением спевают Тебе новую песню, и мы с усими хорами анёлов прославляем Тебе.
разом з ними ускликаючи. Святий, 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 Бог всемогутний, і горі земля, повния хвали, Госанна на вершині, Госанна на вершині. Благословенный Твой, кто приходит во имя Бога. Госанна, Госанна, Госанна на вершине, Госанна на вершине. Сапраўды, Боже, Ты святый, и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, во образ Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенной мощью Духа Святого, Ты все освящаешь и оживляешь, и неспоменно избираешь народ свой, ко воду сходу солнца и до заходу, складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому едности с усим костелом наисвятейший день, коли благословленная Мария в непорушном девотстве народила свету Збавца, враз Его покорно молим Тебе, Пане. Освяти мощью Духа Твоего в эти дары, какие мы принесли Тебе на ахвяру, как стали сеяны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказал здійснять великую таємницю. Бо ён у тую ночь, коли был выдадзены, узял хлеб и подяку Тебе складаючи ломал, благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynom po wieczery udział kielich znów podziaku Tobie składaючи błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце и піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Решает свет Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и шагаем Твоему преступления. Пане, вспоминаючи славшую муку Твоего Сына, так само Его чудовное воскресение и Его шествие, и чекаючи Его прийстя, з подякою складаем Тебе гэтую живую святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими его як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивлены. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом в Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими. Найперш, с Наисвятейшей Панной, Богородицей Марией, со святым Юзефом, ее бранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, славными мучениками и усими святыми, враз заступництва яких мы сподеемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацовать у веры и любови костел Твой, який переживує на землі, со слугой Твоим папом нашим Львом, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбу этой семьи, якая под Твоей волей стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсеяних по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто в ласке Твоей отошел с этого свету, милостиво пролил благодарство Твое, где и мы сподеемся быть, как разом с ними завсёды радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якого одорваешь свет усялякими добротами.
Раз Христа с Христом и у Христе, так Его жавынчам всемогутный, у едности Духа Святого, уся ваша на и хвала, правду семя и вечная. Сын Божий стался человеком, как мы могли стать детьми Божьими. Тому полная вдячности смиряемся казалось. И отпустила праведные наши, грехи мы отпускаем, и навали наши, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, слава нас от всякого злого, дай ласкаво упокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были за все невольны от греху, и захованы от всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и притча славцы нашего Иисуса Христа. Твоя благодатство и власть, и хвала навеки. Ангел Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый злобно в Твоей воле, дарите его супокоем и верностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось порадок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягодою. Аминь, я не варты, как ты войшов до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Номер 167. Иисус наш владыка, посеред царевны, плачу служим натурой, не для нас умерли. Натура не дала умерли. Номер 174. С неба прибываешь, на других
Номер 157. Молимся. Милосердный Боже, Ты умацовал нас небесным сакраментом. Учини просим, как мы верно наследовали приклад святой семьи и после клопотов этого веку разом с Ёю утекли радости вечной. Про Христа Пана нашего. Объявы. Pierwsza снежня у середу 19 святая Імша, після святої Імши набожеństwa на заканчэння году. У гэты дзень можна атрымаць поўны адпуск за прачытанне гімну «Цябе, Бога, праслаўляем», як падзяка Пану Богу за ўсе атрыманыя ласкі ў мінулым годзе. 1 студзеня у чацвер урачыстасць Багародзіцы Марыі. Святыя імшы адбудуцца першая у 00:00 на распачацце новага года, затым у 12 у дзень у 15 і у 19 святых імшаў у 9 і у 10:30 не будзе, так як традыцыя гаворыць, на гэтыя імшы ніхто не прыходзіць. У гэты дзень кожны мае абавязак удзельнічаць у святой імшы. Таксама у гэты дзень можна атрымаць адпуск поўны за прачытанне гімну альбо адспявання «О Стварыцель, Дух прыйдзі». 2 студзеня ў пятніцу у памяць святого Базылія і Григорія Надыянскага, біскупаў і доктараў касцёла, святая імша адбудзецца толькі з раніцы у 8:00, у 19 не будзе. Але плюс такі, што ў пятніцу бліжэйшую можна спажываць мяса. Так што толькі трэба памаліцца інтэнцыяй святого айца, якой-нибудь малітвай. 3 студзеня ў суботу успаміннае свяцейшага імя Езуса. На гэтым тыдні прыпадае першы чацвер месяца, дзень малітваў аб пакліканнях да службы Божай, пятніца да сэрца Пана Езуса і субота да бездаганнага сэрца Марыі. Можна запісвацца на калядныя адведзіны, гэта перадусім малітва і благаслаўленне сем'яў, асвячэнне дамоў, кватэраў, таксама магчымасць размовы са святаром. Падчас адведзін стол павінен быць засланы белым абрусам, на ім крыж, свечка, біблія, свечная вада. Запісацца можна ў закрыстыі або праз медыа інтэрнетовыя чи праз телефон. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адорацыя Пана Езуса ў найсвяцейшым сакраменце ад 14 до 19. У пятніцу і суботу такой адорацыі не будзе. Дзякую ўсім, хто прычыніўся да прыгатавання кірмаша, а таксама ўсім тым, хто набываў. Выручка, кошт з гэтага кірмаша выносіць
697 рублів. Нехай добрий і милосердний Бог одудячить всім, хто причинився до будови Кірмаша, особливо Михайлькам, бо вони там свідчили, наляпили вельми шмат пригожих. Дякую за афіровання на будову святині, за супольну індивідуальну молитву, за спів я праву літургічну, за прибирання каплиці, а так само тим, хто дежурив. Помолимося за тих, хто на гэтым тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, за Юлію, за Матвея, за Аліну і сім'ї. За тих, хто має юбілей, чекає народив дітей, за його батьків і хрестних з нагоду хресту. За добродіїв, передавців нашої парафії, саме новий добродіїв будівництва санктуаря Божої милосердності, за нас, долучаючи кожного поособку, опеці Матці Божої Руженцової, Твоїй обороні отдаємося. Святая Богородица, в наших потребах не погорчай молением нашим, и от усілякої злої приходи выбавляй нас отсюда. Анна хвалебная и благословенная, Пани наша, опекунка наша, утешальница наша и заступница наша, Сыном Своим нас проявляй, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас воздавай. Добре, що ви є, що приходите. Встреча на этом тижні знову випадає 2 недели на неделю, знаете, потому что знову треба заплести костюм, поэтому предупреждаю вас. Але я радий, щедро говоря, бо я люблю так з вами тут бути завжди. Ви приходите до мене у гості. З собою еды не приносите, я тут все приготую, не турбуйтесь, всем хватит, коли хто пожадає. Примите Божие благословение. А з вами вас благословляю Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Птицу покрови Христа. Дякуємо Богу. Святый Архангеле Михаиле, Віражи нас у змаганні, будь нам обороною, супротивства усіх пастах Бога Духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, сінь пекла шатана і інших злих духов, які нас богодушствують по світі. Аминь. Номер 178. Радостная песня, в городе любезный, радуйся. Земля возрадуйся, Сын Божий народился. Были в ту пору пастушки на поле, радуйся.